Фарнон бадзурӕд, ӕхсызгон та нын у нӕ ног фембӕлд. Куыд бамбӕрстат, уымӕ гӕсгӕ ныр арӕх ӕмбӕлдзыстӕм Ирыстоны тыгъдады. Уӕдӕ уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр музейтимӕ. Ӕтӕппӕтӕй сты ӕртынмӕ хӕстӕг, сты Мӕздӕгӕй Зӕриноммӕ. Абон нӕ нӕ фӕндаг ахӕсдзӕн поэзийы, прозӕйы, нывты ӕмӕ публицистикӕйы базыртыл Уӕлладжыры комы, Поты фӕзы сӕрмӕ Нары хъӕумӕ. Къостайы ирон адӕмӕн Хуыцау цы хӕдзары балӕвар кодта, уыцы мемориалон музеймӕ. Уӕдӕ дзӕгъӕлы не рлӕудыстӕм ацы ран дӕр. Фӕнды нӕ батабу кӕнын Ныхасы Уастырджимӕ, цӕмӕй нӕ дзырды фарн уа, цӕмӕй нӕ ныхӕстӕй кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр кӕнӕм, цӕмӕй ирон алы дамгъӕй дӕр рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ уой. Йемӕ табу Уастырджи. Кавказы урссӕр хӕхты хъӕбысы цӕгат фарс ӕрынцад Туалгомы фидауц Нарыхъӕу. Йӕ фӕзынд ӕмӕ йӕ номыл бирӕ таурӕгътӕ ис, фӕлӕ бӕлвырд у иу. Абон дӕр ма йӕ сӕйраг азфысты вдисӕнтӕ сты Хетӕджы фӕдонтӕ, стӕй Хетӕджы мӕсыг. Ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕлы не мбырд кодтой Поты фӕзы стыр бӕрӕгбӕтты рӕстӕг Зруггом, Захъагом, Мамысонгом, уый тыххӕй ма зӕгъдзыстӕм. Ныр та уал нӕ балцы сӕйраг нысан Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзар-музей. Уӕвгӕ хӕдзары кой куы кӕнӕм, уӕд Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр нӕ, ацы бынат Къостайы хӕдзар у табуйаг. Цыдысты йӕм алы рӕттӕй, алкӕй дӕр фӕндыдис, цӕмӕй дуар байгом кӕна ӕмӕ мидӕмӕ бакъахдзӕф кӕна. Музей ном хӕдзарӕн радтой 1959 азы. Уый фӕстӕ Къостайы юбилейы 1979 азы ацы хӕдзар сцалцӕг кодтой. Ссис цыппар уӕладзыгон. Аивта бынат дӕр, аивта хӕдзар дӕр. Кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕйдӕр та нӕ. Ӕнцонтӕй бахауын хӕдзармӕ нӕй, фӕнды нӕ, цӕмӕй тагъддӕр фӕхайджынӕм уыцы фарнӕй. Йемӕ табуафси. Ацы музейы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, фӕлӕ хӕдзарыл чи узӕлы, йӕ хъус ӕм чи дары ӕрвылбон, уыдонмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ. Хорз адӕм бар уӕм ис? Фарнон бадзурӕд, фарн ацы бынӕтты Зӕринӕ Къостайы истори ацы ран райдыдта. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ гыццыл хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕ экспозициимӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕгас нӕм цӕуы, тынг ӕхсызгон нын у абон сымах ам уынын. Ацы бынӕтты райдыдта у Къостайы цард, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕм стӕм, уый у скъӕт. Фос цы дардтой, фыстӕ дардтой, нӕ алыварс кӕй уынӕм, уыцы экспонаттӕ дӕр сты, уӕды рӕстӕг кӕмӕй пайда кодтой, уыцы дзаумӕттӕ. Ӕцӕг дзаумӕттӕ сты? Ӕцӕг дзаумӕттӕ сты, уӕды рӕстӕджы дзаумӕттӕ сты. Пыхс, гутон, ӕфсӕйнаг фӕндимӕ гутон. Йӕ дӕр чидӕр хуым кодта. Уӕдӕ куы акӕсат, уӕд дзаумӕттӕн сӕ фылдӕр у хъӕдӕй конд. Хъӕдӕй арӕзтой, хъуымӕй пайда кодтой. Уый тыххӕй ма ӕфсӕйнаг арӕх нӕ уыд, стӕй зын ссарын уыди, ӕвӕццӕгӕн. Уӕвгӕ, зӕгъынц, Къоста царды рухс куы федта, уӕд дыууӕрдыгӕй дӕр ацӕуӕнтӕ нал уыдис. Ӕмӕ чи зыдта, уыцы хъуыддӕгтӕ уыцы сылгоймагӕн йӕ бон ӕрбафтын нӕ баци, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зынтӕй фӕзынди Къоста. Мӕ кӕцы ран уыдис уый? Къоста у райгуырди Кӕвдӕсы. Сылгоймагӕн ӕндӕр хуыздӕр бынат нӕ уыди. Хӕххон адӕмы зын цардыл дзурынц, фыццаг уӕладзыджы цы кусӕн мигӕнӕнтӕ ӕвдыст цӕуынц, уыдон. Чыргъӕдтӕ, дзывыр, къӕпи, сыхырна, фыййаг, кӕфой, хъӕдын гуыдыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы дзаумӕттӕ цалдӕр дуджы хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр фидӕн фӕлтӕртӕн, цӕмӕй банкъарой, сӕ фыдӕлтӕ цы уавӕрты цардысты ивгъуыд ӕнусты, уый. Цы диссаг уыди, уыцы сабитӕн бакӕсӕм-иу лӕппутӕ лӕууыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты цалдӕр боны. Леуанӕн чи фӕзындзӕни, лӕппу ӕви чызг, хӕрзӕгкурӕггаг фӕуӕм, уӕвгӕ Леуаныл уыцы аз сӕххӕст Уый стыр ахсджиаг хъуыддаг уыди. Къоста куы райгуырди, уӕд Леуаныл 49 азы цыдис. Йӕ фыццаг Тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ хъӕммыггаг дӕр. Нӕм цымӕ чи фӕци хӕрзӕггурӕг? Херы бӕрӕг нӕу. Диссаджы дзаумӕттӕ. Уӕвгӕ, афтӕ лӕг куы ахъуыды кӕна, адонмӕ алкӕцымӕ дӕр ӕвнӕлдта фӕллад хӕххон зӕхкусӕг. Ну, зӕххытӕ бирӕ нӕ уыдысты, уымӕ гӕсгӕ зын кусӕн уыдысты. Фылдӕр Ерманы зӕгъӕм хӕрцу. Къуту. Нӕ зонын. Къуту уым дардтой мӕнӕу. Махӕн гыццыл цӕмӕн? Мӕнӕ куыд загътай, афтӕ зӕхкуыст у, зӕхх, хуымгӕнӕн зӕххытӕ уыди тынг гыццыл. Мӕнӕу куыд сызгъӕрин, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ тынг гыццыл уыди мӕнӕу. Къулыл конд уыди? Къулыл ауыгъд уыди, цӕмӕй-иу сирыст ма кодтаид мӕнӕу уый тыххӕй. Айдӕр къуту. Та уже нартхорӕн, Мӕ цӕмӕй сӕрст у? хъӕбӕрхорӕн. Хъӕбӕрхорӕн? О, хъӕбӕрхорӕн къуту. Хицӕн къуту та уыди нартхорӕн? О, нартхорӕн хицӕн къуту уыди. Быд, кау, кауӕй быд къутутӕ уыдысты. Хъӕдын къутутӕ. Ацы агтӕ уыдис? Мӕнӕ кӕй уынӕм, уыдон сты гӕрзтӕ рагон, ирон. Адоныл дӕр 200 азы ссӕудзӕни, нӕ? Цӕудзӕни. Аджы фыхтой ӕлутон бӕгӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, циндзинӕдты, куывдты, чындзӕхсӕвты уый уыди ӕппӕты кадджын, ӕппӕты кадджындӕр нозт. Ну, махмӕ цы аг и, мах экспозицийы цы аг и, уымӕн уӕрӕхдӕртӕ дӕр уыдысты, къаддӕрдӕртӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы нымӕц цас уыди, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? О. Амӕй фыхтой ӕрмӕстдӕр бинонтӕ сӕхӕдӕг ӕви ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕйы? Хъӕубӕстӕ йын куы фыхтой, уӕд-иу уый уӕрӕх-уӕрӕхдӕр уыди, бирӕ дынджырдӕр уыди. Ай та бинонты фаг у. Ну, се ппӕт хӕдзӕртты нӕ уыди ахӕмӕгтӕ. Сомы нӕ балц акӕнӕм дыккаг залмӕ. Табуафси. Наронтӕ сауайнаджы рындзыл цӕргӕйӕ хӕдзӕрттӕ амадтой, бынат кӕй нӕ фаг кодта, уый аххосӕй кӕрӕдзи сӕртыл. Иу бинонтӕн сӕ хӕдзары сӕр уыд, иннӕтӕн сӕ кӕрт. Мӕгуыр бинонты хӕдзар уыд иууӕладзыгон, хъӕздыг бинонтӕ та амадтой дыууӕ уӕладзыджы раст Хетӕгкаты Леуаны хӕдзары хуызӕн. Иу уӕладзыг баст уыд иннӕимӕ, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дыккаг уӕладзыг, дыккаг экспозици. Диссӕгтӕ, ардзӕст, хӕдзарӕн йӕ рӕбинаг цӕджындз куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ сылгоймӕгты фарс ӕмӕ нӕлгоймӕгты фарс та куыд уыдис хӕдзарӕн йӕ арӕзт? Йе куыд уыдис, афтӕ конд экспозици? Хӕдзары астӕу кӕдфӕнды дӕр уыди къона, сафайы рӕхыс куыд уынӕм, афтӕ уыцы фарс нӕлгоймӕгты, мӕнӕ мӕ фӕстӕ уый сылгоймӕгты фарс. Уазӕгӕн хицӕн бынат уыдис искуы? Уазӕгдон уыди хицӕн бынат у стыр хӕдзӕртты, стыр мыггӕгтӕм, афтӕ бонджындӕр чи уыд, афтӕ зӕгъӕм, уыдонмӕ уыди хицӕн уат. Уазӕгуаты арӕх нӕ цыдысты, фӕлӕ-иу куы цыдысты, уӕд-иу иу бонмӕ дӕр нӕ, фӕлӕ къуыригай дӕр-иу баззадысты. Уый тыххӕй ма иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ цӕмӕй ӕрбацӕуай, бирӕ рӕстӕг хъуыдис. Уымӕ гӕсгӕ уым дарддӕр та нӕм ис уазӕгдон. Уазӕгдон ныртӕккӕ фендзыстӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды фенын Къостайы авдӕн. Сылгоймӕгты фарсмӕ рахызтыстӕм, ам уынӕм авдӕн сынтӕг ӕмӕ хӕдзардзаумӕттӕ кӕмӕй пайда кодтой сылгоймӕгтӕ ӕрвылбон, уыдон. Ну, куыд уынӕм, афтӕмӕй иууылдӕр сты хъӕдӕй арӕзт. Куы зӕгъӕм, ранымайӕм, уӕд мӕнӕ царвцӕгъдӕнтӕ, хъуылӕгтӕ, къӕрта, сасир уынӕм, мӕнӕ ай цыхтахсӕн. Адонмӕ ис вналӕн? Ис вналӕн, сымахӕн ис бар вналӕн. Ай цы у? Уый цыхтахсӕн у. Цыхтахсӕн? О. Мӕ дзы ахӕм стыр хуынчъытӕ цӕмӕн и? Цӕмӕй-иу сылы тагъддӕр алыгъдаид, уый тыххӕй. Ныр мын ацы дзауматӕ цы у? У та хъуырдзӕвӕн. Дурыны-иу ӕй нывӕрдтой мӕ йын йӕ хуылфы у. Цӕмӕй ма кӕла? Ӕртӕ ӕвӕццӕгӕн растайт ӕмӕ чызджыты фарсӕй лӕппуты фарсмӕ куы ахизиккам. Афтӕ фехъуыстам, ӕмӕ дзы ис Леуаны бандон, стӕй йӕхи конд лӕдзӕг. Ис. Табуафси рахизӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы цыдис фӕндзай фарӕстӕм азы музейы дон куы радтой хӕдзарӕн, уӕд ссардтой ацы къӕлӕтджын. Ацы къӕлӕтджын бандон, куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ссардтой ацы ран. Уымӕ йӕм гыццыл базылдыстӕм, ӕмӕ нын экспозици аив кӕны. Мӕнӕ зынаргъдӕр экспонат нӕ экспозицийы уый у Леуаны лӕдзӕг. Арӕх фӕдӕттын фарста, зӕгъгӕ, хъӕд, хъӕдимӕ зонгӕ чи у, уыдоны фӕфӕрсын, цавӕр хъӕдӕй конд у, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ куы ркӕсӕм лӕмбынӕг, тынг фидар хъӕд у. 200 азмӕ хӕстӕг цӕуы ацы лӕдзӕгыл ӕмӕ куыд дзӕбӕхӕй лӕууы. О, дзӕбӕхӕй лӕууы. Стӕй ахӕм стыр цӕмӕн у? Леуан уыди бӕрзонд. Стӕй ӕнӕмӕнг хӕдзар фидыдта саджы сыкъатӕй, ӕндӕр цавӕрдӕр цуаны дзаумӕттӕй. Музейы фонд, национ музейы фондты дӕр куыннӕ ис хӕцӕнгӕрзтӕ, уыдон уыдысты лӕвӕрттӕ, Хетӕджы фӕдонты лӕвӕрттӕ. Хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр нӕм и, фӕлӕ Нӕ музей куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъахъхъӕд нӕ цӕуы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ экспозицийы нӕ бон равдисын нӕу уыцы хӕрзиуджытӕ. Мӕнӕ дын хъисы фӕндыр бӕлвырд. О, хъисын фӕндыр нӕм ис. Уый дӕр уыцы афонӕй? Рагон, рагон хъисын фӕндыр у. Тӕхуды мӕ базон, цымӕ дзы чи цагъта, цымӕ кӕй дзыхӕй фехъуыста Къоста рагон таурӕгътӕ ӕмӕ Хъуыбадыйы кой. Гӕнӕнимӕ Хъуыбадыйӕн йӕхицӕн дӕр йӕхи дӕр у. Цомут ӕмӕ саккаг кӕнӕм ӕндӕр залмӕ. Абон нын зын ӕмбарӕн у, ахӕм уавӕрты куыд ис цӕрӕн, фӕлӕ ацы ран акодта Къоста йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Ам байрӕзти ӕмӕ йын йӕ уд ам батавтой даргъ зымӕгон уазал ӕмӕ талынг ӕхсӕвты рагон таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ. 1999 азы хӕдзарыл бафтыд фылдӕр кадӕн дыууӕ уӕладзыджы, семӕ ма балкъон дӕр. Нӕ фысым нӕ ахуыдта уырдӕм, цӕмӕй комы рӕсугъд уындӕй бафсӕдӕм, ӕмӕ мах дӕр нӕ нӕ загътам. Ам цайдӕр диссаджы хӕрзад у. Цӕмӕй музейы диссӕгтӕ кӕронмӕ базонӕм, йӕ рӕсугъддзинад ын банкъарӕм, уый тыххӕй рахызтыстӕм ӕддӕмӕ дӕр, цӕмӕй ком фенӕм. Уымӕн ӕмӕ музей Къостайы хӕдзар у Нарӕн йӕ иу хай, Нар та у Уӕлладжыры фидыц. Уымӕ гӕсгӕ рахызтыстӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕнӕм, абон нӕм рӕдаузӕрдӕ чи ракасти, уыцы рӕсугъд адӕмтимӕ музейӕн йӕ сӕргълӕууӕг Черчесты Гӕззаты Зӕринӕ. Зӕринӕ, цӕмӕй йӕ чи нӕм кӕсы, уыдон зоной ӕмӕ кӕронмӕ барой, уый тыххӕй сын ӕй зӕгъдзыстӕм, ды ӕртыккаг фӕлтӕры ам чи кусыс дӕ бинонтӕй, уый дӕ. Дӕ ныййарӕг стӕй уый мад дӕр, дӕ бабу ам куыстой. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ саби арӕх цыдтӕ ардӕм. Цы уыдтай, цы нкъардтай, цӕмӕ бӕллыдтӕ, дӕхимӕ цавӕр хъуыдытӕ уыдис ацы хӕдзаримӕ баст? Гыццыл ӕмбӕрстай, ай диссаджы музей у, ӕмӕ стӕй дӕ бабу дӕ мад кӕмӕн лӕггад кӕнынц, уый диссаджы лӕг уыди, ӕви йӕ сабыргай рӕстӕгимӕ ӕмбарын райдыдтай? Рӕстӕгимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕй гыццылӕй кӕронмӕ не мбӕрстон, цы бынӕттӕ сты мӕ сывӕллонӕй куыд загътай, афтӕ арӕх цыдыстӕм ардӕм, уый тыххӕй мӕ Хетӕгкаты хӕрӕфырт дӕн, мӕ мадырвадӕлтӕй ам цардысты, мӕ иу ӕнӕхъӕн сӕрды ам арвыстам. Куыддӕр-иу скъолайы афон фӕци, афтӕ йӕ райдиан ӕмӕ иу ӕнӕхъӕн сӕрды ам уыдыстӕм. Мӕ мады мад уӕд куыста ам, музейы, мӕ-иу мӕнӕ куыд нӕ дыккаг хӕдзар, афтӕ-иу ардӕм ссыдыстӕм. Нӕ рӕстӕг ӕрвыстам сывӕллӕттӕ йер мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ. Мӕ ацы бынӕттӕм расыгъгӕ ирахуыр скъола куы фӕдӕн, уӕд ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Пятигорскмӕ. Мӕ ахуырӕй куы сыздӕхтӕн, уӕд бирӕ рӕстӕг ам нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ ссыдтӕн иу ахӕмы, Къостайы гуырӕнбон уыди, ӕмӕ ссыдтӕн, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн музеймӕ. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд ӕндӕр цӕстӕй бакастӕн, уӕд ӕндӕр цӕст, ӕндӕр зӕрдӕ бадардтай. Зӕрдӕ бадардтон, о. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ сывӕллоны бонтӕ кӕй арвыстон бирӕ хъӕлдзӕг бонтӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый Мӕ уыцы зӕрдӕ цавӕр уыди, ӕндӕр зӕрдӕ? Куы рбацыдтӕн, мӕнӕ бирӕ рӕстӕг куы нӕ уыдтӕн, уый фӕстӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, лӕмбынӕгдӕр райдыдтон ӕмбарын. Аргъты фӕфӕрсынц, гъер ӕрыгон чызгӕй уӕвгӕйӕ ацыд уӕртӕ Нармӕ ацыди хохы цъупмӕ, кусы ӕмӕ цыдӕртӕ алы бон горӕтӕй ардӕм, ардыгӕй горӕтмӕ. Ма сын цы фӕзӕгъыс? Ме мгӕрттӕ, ме мбӕлттӕ, фыццаджы мӕ бинонтӕ дӕр мӕ бафарстой, ер куыд цӕудзынӕ, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр. Хъыгдаргӕ мӕ ничи бакодта, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ загъта, фыццаджы мӕ зӕрдӕ загъта, мӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм кусынмӕ. Ер дӕхимӕ цы фӕндон и? Фӕндидтӕ, цӕмӕй дӕ чызг ацы музейы куса? Чызг. Цӕуылнӕ? Фӕндид. Уӕвгӕ цавӕр уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут зӕрдиагӕй? Се ппӕты тынгдӕр кӕуыл фӕцин кӕнут? Уӕ уазджытӕй чи уӕм ӕрбацӕуы уазӕг? Алкӕуыл дӕр фӕцин кӕнӕм, расӕгъгӕ. Ӕхсызгон вӕййы фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон куы рбацӕуынц, бирӕтӕ сӕ хӕсыл нымайынц, куы ссӕуынц сӕ райгуырӕн бӕстӕм, уӕд Къостайы хӕдзар фенӕм, зӕгъгӕ. Уӕлдай ӕхсызгон нын вӕййы сывӕллӕтты куы рбаласынц. Мӕнӕ ныртӕккӕ Къостайы гуырӕн бон ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ нӕм абоны бонмӕ дӕр дунейы скъолатӕ дзурынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ ссӕудзыстӕм, фӕнды нӕ фенын, байхъусын. Къоста йӕ ныййарӕджы нӕ зыдта, уымӕн ӕмӕ йӕ райгуырды фӕстӕ уӕззау рынчын фӕци ӕмӕ йӕ куы бамбӕрста, цӕрыны бонтӕ йын нал ис, уӕд фӕдзырдта йӕхион Дзапарты Чендземӕ ӕмӕ йын йӕ лӕмӕгъ къухтӕй йӕ хъӕбысы бакодта йӕ ноггуырд хъӕбулы фӕдзӕхстытӕ ӕмӕ арфӕтимӕ. Уыцы уысм Къостайы ныййарӕг Гуыбаты Марияйы цыртдзӕвӕныл равдыста скульптор Дзбойты Михал. Бӕлвырддзинӕдтӕ нын ракӕндзӕн Нары цӕрӕг ӕмӕ музейы кусӕг Тотиты Азӕ. Ӕнгом бирӕ-бирӕ фӕцӕрут. Азау, фӕндид нӕ, цӕмӕй демӕ ныхас кӕнӕм Нары хъӕуы тыххӕй. Стӕй нӕ фӕндид, цӕмӕй уӕртӕ Марияйы цыртдзӕвӕнмӕ дӕр ссӕуӕм. Азӕимӕ ныхасгӕнгӕ ирд ӕмбарыс, абон дӕр ма Туалгомы цӕрӕг адӕм иннӕ кӕмттӕй кӕй хицӕн кӕнынц. Сӕ хъуыдыты хал у ӕндӕр, ӕндӕр сты сӕ ахаст кӕрӕдзимӕ ӕмӕ цардуагӕмбарынадмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр сты, сӕ удтӕ цӕмӕй дзаг кӕнынц, уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уавӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ Нар у Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссар иугӕнӕг ӕндон цӕг. Азӕ, ер дӕхицӕн Къоста цы у? Дӕхицӕн. Ме мхӕрӕфырт. Цыбыр ныхасӕй. Фыццаджыдӕр ӕмӕ мхӕрӕфырты зӕрдӕ дарыс. Дыккагӕй та? Дӕ дзӕбӕх сыхаг. Дӕ дзӕбӕх сыхаг, мӕ дзӕбӕх, мӕнӕ ацы гыццыл хъӕуӕй, мӕнӕ цы диссаджы лӕппу рацыди. Ӕппӕт дуне базыдта Нары тыххӕй. О, мӕ адӕймагӕн куыннӕ у ӕхсызгон, кӕсон дӕ мӕ нарон. Йе мдзӕвгӕтӕй йын исты уарзыс уӕлдай? Алцыдӕр, алцыдӕр, алцыдӕр. Азӕ сом ӕмӕ Марийы цыртдзӕвӕныл нӕ къухтӕ ӕвӕрут. Ӕвӕрут, ӕвӕрут, уӕ хорзӕхӕй, йӕ ххуысгӕнӕг ын исты дзы кӕд и, уӕд ын баххуыс кӕнӕд. Цом уӕдӕ, цом, цом, рауай. Ӕвӕрӕм. Ай цырт нӕу, мӕнӕ ам кӕмфӕнды дӕр ӕвӕр, уый иу йед у. Рухсаг уӕд. Рухсаг уӕд. Уӕвгӕ, мӕгуыр йӕ бон къафеттӕ кӕм федтаид, Мария, фӕлӕ мӕн ӕртӕ къафет немӕ схастам. Еу, семӕ хӕлар уӕд, иу дӕр у хӕрзаудӕн скӕнӕд хӕлар уӕд. Хӕлар, хӕлар. Ӕртыккаг залы цы экспозици ис, уый арӕзт у хуызистытӕ ӕмӕ нывтӕй. Ацы адӕм сты Къостайӕн царды дӕр ӕмӕ сфӕлдыстады дӕр ӕнцойад чи хаста, уыдон. Йӕ фыд Леуан, йӕ мад Мария, Къостайы къухӕй конд ныв. Йӕ хо Олга. Уӕдӕ хицӕн бынат Къостайы царды ахстой йӕ музӕтӕ Цӕлыккаты Аннӕ, Анна Попова, Гали Смирнова, Гайттаты Раисӕ, Хуырымты Леля ӕмӕ иннӕтӕ. Стыр хуызистӕй уазджытӕм кӕсы Баййаты Гаппо. Ацы лӕг Къостайы ирон фӕндырӕн радта цард дард Берлины. Кӕддӕриддӕр уыд йӕ фарсмӕ ӕмӕ йыл узӕлыд ӕдзухдӕр. Йе рвад, хуызисӕг Дзанайты Алыксандр ӕдзух уыдысты иумӕ, ӕдзухдӕр кӕрӕдзийӕн уыдысты ныфс ӕмӕ ӕххуыс дыууӕ нароны. Йӕ фӕрцы ссӕдзӕм ӕнусы фыццаг азты рӕстӕг конд ӕрцыд Нары хуызист. Абон ӕй ис фенӕн ацы экспозицийы. Йӕхи къухӕй фыст фыстӕджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы, Къоста йе сфӕлдыстады тӕмӕны куы бацыд, уыцы рӕстӕг. Уӕдӕ диссаджы рӕсугъд къамтӕ федтам. Къоста йе мбӕлттимӕ, хиуӕттимӕ, къабӕзтимӕ, алы сахарты уый ӕртыккаг зал. Ам та цы ис фенӕн? Ацы залы та фендзыстӕм, хӕрзӕрӕджы бацӕттӕ кодтам выставкӕ Дайсиаты Земфирӕимӕ. Арӕх цы чингуытӕ нӕй фенӕн, уыдон сты ныртӕккӕ ам. Афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ ацы выставкӕйы ис Къостайы фыццаг ирон фӕндыр рауагъд. О, раст у. Мӕнӕ ацы витринӕ тынг ахсджиаг у махӕн. Уый тыххӕй ма дзы ис фыццаг ирон фӕндыры чиныг, кӕцы рацыди 1899 азы. Уый уыди тынг ахсджиаг хъуыддаг ӕмӕ ирон чиныг рухс федта Байаты Гаппойы руаджы. Фыццаг чиныг Къоста уыцы рӕстӕджы уыди ссылкӕйы Херсоны ӕмӕ йӕм уырдӕм ӕй фӕхӕццӕ кодтой. Ӕмӕ кӕм скодтой чиныг? Чиныг скодтой Берлины. Берлины. Гаппойы руаджы. Уымӕй уӕлдай дзы ис ӕндӕр чингуытӕ, Къоста йӕхӕдӕг кӕцытӕй пайда кодта, кӕцыты йӕхи къухфыстытӕ. Зӕринӕ, ацы ранмӕ та цӕмӕн ӕрбацыдыстӕм? Цӕмӕй дын у мбарынӕй мӕ зонын, уӕртӕ къамтӕ федтон, цымыдисаг, стӕй уӕлдай адджын. Ну, ацы витринӕ нӕм ӕвдыст цӕуы хайгай, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Мӕнӕ ам Ставропольский музейы материалтӕ ис, уый тыххӕй ма Къостайӕн уӕлдай зынаргъ уыдис уыцы горӕт, уым бирӕ азты ахуыр кодта, цӕргӕ дӕр дзы кодта. Ӕмӕ хайгай равдыстам ам Ставрополы истори. Дарддӕр ахсджиагдӕр абоны боны онг дӕр у Къостайы номыл преми. Ӕмӕ нӕм равдыст цӕуынц фыццаг лауреаттӕ. Уыдон сты Мамсыраты Дӕбе ӕмӕ Байаты Васо. Херӕй базыдтам, йӕ фыццаг лауреаттӕ чи уыдысты. 1964 азы. Диссӕгтӕ. Херӕй зондзыстӕм. Стыр бузныг. Табуафси. Цыппӕрӕм залы ма ис фенӕн Къостайы къухфыстытӕ йӕ уарзон чингуытыл, цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтимӕ. Космосы ӕнӕкӕрон тыгъдады Къостайы ном цы стъалыйӕн радтой, уый хуызист. Ацы ран ма фенӕн ис, Къостайы ном цы денджызон нау хӕссы, уый дӕр. Хицӕн бынаты сты вӕрд ирон фӕндыры алы взӕгтӕм тӕлмацӕй. Кавказы, Европӕйы, Азийы цӕрӕг адӕмты взӕгтыл, суанг ма хиндийыл дӕр зӕлынц Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ ныстуан та зӕххы къорийыл азӕлыд 105 взагыл. Зӕринӕ, стыр бузныг дӕ стӕм, кӕй радих кодтай дӕ рӕстӕг, дӕ уды хъармӕй, дӕ уды тавсӕй, кӕй радих кодтай не ппӕтӕн дӕр, уый тыххӕй. Фӕнды нӕ, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуой Ирыстоны цӕрджытӕ, стӕй нӕ уазджытӕ дӕр ацы музеймӕ. Ды дӕхӕдӕг бирӕ уарзыс ацы бынат, стӕй стыр аргъ кӕныс Къостайы сфӕлдыстадӕн, йӕ цардӕн. Махӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон уыйбӕрц нӕу, фӕлӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй мах дӕр тырниккам. Ер уымӕн цы хъӕуы, уыдӕттыл абон аныхас кодтам. Стӕй ма дӕхицӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй раарфӕ кӕнай, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн. Табуафси. Зӕрдиагӕй уын абон зӕгъын стыр бузныг, кӕй саккаг кодтат, кӕй ӕрбацыдыстут. Тынг рӕсугъд хъуыды уӕм и, мӕ дзӕбӕхӕй уӕ къухы бафтыд. Мах та, музейы кусджытӕ, зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ уазджытӕм. Рацӕут нӕм, табуафси, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Диссаджы ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ цӕры зӕрдӕ, уымӕн ӕмӕ абон уыдыстӕм ирон адӕмӕн табуйаг цы адӕймаг у, уыцы хӕдзары музейы. Уӕдӕ федтам цыппар залы диссаджы экспозицитӕ. Нӕ удтӕ андзӕвыдысты, бӕрзонд аивадыл андзӕвыдысты, сӕрыстыр цӕмӕй стӕм, ахӕм рӕсугъд фарныл. Табуафси, сымах дӕр тынг ӕхсызгонӕй хонӕм, дард фӕндаг нӕу, Цӕгат Ирыстон, Уӕлладжыры ком, Нарыхъӕу, Хетӕгкаты Къостайы номыл мемориалон музейы хӕдзар. Саккаг кӕнут, ӕхсызгонӕй хонӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ.